Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayu bagia pisan titiang Ayu Susanti prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane. Rahinane mangkin Sukra Pon Wuku Tambir, tanggal 16 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Siwalatri nenten wantah dresta sane kamargiang nyabran warsa olih umate. Siwalatri patut kasmertinin pinaka galah anggen mulat sarira. Siwalatri inggih punika wengine Siwa antuk ngantenin malih tur ngamargiang rasa eling kramane. Anutin filsafat Hindu Bali, Siwa kanirgamayang Roh Buana Agung, raris Sang Atma pinaka Buana Alit, kruna Siwa kadulurin antuk swaran Sa, raris Jiwa antuk swaran Ja. Anutin tradisi aksara Bali, wenten aksara Sa miwah Ja, makakalih swaran inucap kasemertiang pinaka Atma Semesta Siwa sane dados dasar tur tetujon. Mawit saking irika, embas kruna saja sane madue suksman antuk ngrereh Siwa ring angga sarira i manusa nuju kapatutan. Punika mawinan Siwaratri maunteng nenten nglebur dosa, nanging Siwaratri ngulengang indik rasa eling miwah rasa mulat sarira i manusa. Kalau menyikapi Siwaratri itu karya Mpu Tan Agung, yaitu di sini ada suatu, apa, alur cerita yang menggunakan fabel, yaitu binatang sebagai idiom dari atau tokoh-tokoh dari penggerak cerita itu. Nah, sering kita berbicara dengan senior titiang, Pak Ida Bagus Agastia. Nah, beliau sering menyebutkan ke semua bentuk-bentuk cerita yang ada tokoh-tokoh binatang itu adalah ajaran tantra. Ya, kita kan berbicara tantra ya Siwa. Ya, tantra berarti binatang itu adalah simbol kebodohan. Makanya Lubdaka bisa memburu atau membunuh dan minimal dia menangkap kebodohan-kebodohan yang ada dalam dirinya, apalagi bisa menghapuskan kebodohan-kebodohan itu. Inilah orang yang sadar akan diri. Artinya kebodohan itu menurun dan ketajaman pikiran itu akan naik. Nah, ini kalau kita berbicara tentang itu, makanya Siwaratri itu lebih kita sikapi dengan adalah inisiasi jiwa atau mengenali sang jiwa itu sendiri. Makanya kalau bahasa lumrahnya mungkin introspeksi diri gitu ya. Makanya lebih tepat kalau Siwaratri itu kita sebutkan dengan istilah malam renungan suci. Guru Anom ngawewehin, yoga ritatkala Siwaratri patut kauningin napi sujatinnyane suksman kawentenan sang umat nglintangin kauripan, taler indik napi tetujonnyane. Semertin inucap anut adung sareng cerita Lubdaka ring Kidung Lubdaka, tokoh Lubdaka ketah nakenang indik ajahan himsa karma, nanging ring cerita inucap molihang pamargi antuk kasuargan. Selain saking ajahan tantra, indike inucap mawinan Lubdaka sida ngawonang pikayunan sane kapetengan ring angga sarira. Menek katarubila antuk ring bentennyane wenten telaga suci genah payogan Siwa, ring don inucap kasuksmaning pinaka pamargin ring sajeroning milah sane patut tur iwang, cutetnyane, mulat sarira, rasa eling ring raga, madasar panguruhan dados cihna pikiling rahina suci puniki. Siwaratri anggen galah mulat sarira, ngantenin kawentenan pantaraning Buana Agung Buana Alit, Siwa miwah Jiwa, antuk manggih kasujatian. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, tradisi magibung kamargiang ring takmir Masjid Kuna Keramat miwah warga Kampung Kajanan. Pinaka edan pikiling Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Tradisi magibung ring Masjid Kuno Singaraja, Kampung Jawa inucap, pinaka pamargi sane nyinahang pasikian, pakilitan, miwah rasa manyama braya. Ketahnyane, siki kelompok rauh saking 8 kantos 10 diri, boga sane katurang pateh, nenten mabinayan, antuk tetujon nincapang pasikian umat selam ring Buleleng, Bali, mangda katami kantos kapungkur wekas, katarkayang dresta inucap klimbakang pasukan Raja Buleleng, Panji Sakti, sane mantuk saking payudan ring Blambangan, makta budaya magibung saking Solo, pikiling Isra Mi'raj raja kamargiang ring Masjid Kuno Keramat Singaraja nyabran warsa, ring warsane mangkin, karauhin penceramah Ustadz M. Jafar Abdillah sane ngunggahang petitis wujudkan generasi berakhlak mulia melalui salat. Sebagian daripada syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya gara-gara andada itu tadi, Tuhan-Tuhan yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasari Yuli, Bali TV. Indik pikobet luu amongan samian baga. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pikobet luu ring Bali katureksain durung sida karerehang pamargi. Yening wantah kauduhan dados amongan siki baga. Rasa eling krama milah luu berbasis sumber patut katincapang, mangda pikobet luu inucap prasida dados amongan samian baga pantaraning pamrintah miwah kramane. Pengamat lingkungan Ketut Udi Prayudi nugesang, salah pamargi sane patut kalaksanayang inggih punika milah luu saking rumah tangga, perkantoran, sekolah, kantos baga usaha, dane nureksain yening parilaksana inucap nenten sida kauwah, makudang-kudang program pamrintah majanten nenten sida mamargi becik. Dane ngwedarang, pamrintah sampun medalang pamargi sakadi nyiagayang teba modern, komposter gentong, saha komposter bag. Pangupaya inucap patut kalimbakang malih, dane taler ngaptiang pamrintah muatang antuk ngukuhang pangawasan tur penegakan hukum, rumasuk nelebang surat edaran Wali Kota Denpasar indik jadwal pengambilan sampah. Memang permasalahan sampah ini harus dijadikan prioritas bersama, tidak hanya oleh pemerintah. Karena kalau tidak mulai dari masyarakat wajib memilah, nika naik ke atasnya juga nggak akan selesai. Jadinya memang pemerintah harus mendorong kesadaran memilah dari tiap-tiap rumah tangga. Rumah tangga, kantor, sekolah, dunia usaha, dan lain sebagainya. Nah, di sisi yang lain, pemerintah harus menyiapkan anggaran yang cukup. Ya, karena ini kan extraordinary ini, suatu hal yang luar biasa yang harus kita selesaikan. Tidak ada orang yang tidak memproduksi sampah. Ya, nah, ini yang harus dijadikan prioritas oleh kita semua, pemerintah, masyarakat, stakeholder lainnya untuk dari awal kita mulai memilah, ya. Yang kedua, pemerintah harus melakukan proses lain tadi anggarannya, ya, membuatkan temuan beberapa daerah. Ini kan sudah menyiapkan komposter, gentong. Ini harus lebih dimasifkan. Ini tidak cukup. Ini tidak hanya cukup sebagai lip service bahwa sudah melakukan sesuatu, tapi harus lebih. Teba modernnya diperbanyak, diperluas, bioporinya, gentongnya, dan lain sebagainya, termasuk juga komposter bag-nya. Begitu juga di tingkat dunia usaha. Dunia usaha ini kan punya CSR. Nah, CSR ini juga harus sekarang mulai difokuskan untuk pengelolaan sampah, tidak hanya hal-hal yang lain. Nah, di sisi yang lain, pemerintah juga harus melakukan proses pengawasan dan penegakan hukum. Ada surat edaran Wali Kota Denpasar terkait dengan jadwal, ya, pengambilan sampah. Hari Senin, Rabu, Jumat sampah organik, Selasa, Kamis, Minggu sampah anorganik. Ini harus benar-benar diawasi dan diterapkan. Sekarang ini banyak tempat yang kembali lagi tidak memilah, diangkut begitu saja. TPS 3R menerima yang tidak terpilah. Nah, ini kan kembali kita ke nol jadinya, ya, kayak mengisi di SPBU, ya, kembali dari nol. Ini menurut tiang harus dilakukan pengawasan dan penegakan hukum. Begitu juga pemerintah memberikan reward and punishment bagi mereka yang mau mengelola sampahnya dengan baik, nah, diberikan reward. Bagi mereka yang melanggar, tidak memilah, dilakukan punishment. Nah, ini kalau ini dilakukan, masyarakat akan secara perlahan akan tumbuh kesadaran. Ini sebenarnya kan masyarakat juga sudah banyak yang memulai memilah, tetapi akhirnya digabung lagi. Kan percuma memilah. Ya, jadinya diangkut semua ini, digabungkan lagi di TPS 3R, lagi dipilah. Ini kan dua kali kerja. Nah, masyarakat yang punya kesadaran akhirnya kembali lagi dia, untuk apa saya repot-repot memilah. Nah, ini juga secara berjenjang harus dilakukan. Dari masyarakat memilah, pengelola sampah mengambil secara berkala, secara terpilah. TPS 3R juga begitu, memberikan bagi yang tidak memilah tidak diberikan masuk. Bali sebagai daerah pariwisata seharusnya kita malu melihat sampah berserakan di mana-mana. Dan ini merupakan tanggung jawab kita bersama. Hari ini kita nggak usah saling menyalahkan. Hari ini kita harus semua saling berbuat secara serius dan bersungguh-sungguh. Dané ngawewehin, pengelolaan luu sujatinnyané mawit saking parilaksana serahina sané mawasana becik majeng palemahan. Pengelolaan luu patut dados amongan samian baga, mangda pikobet luu inucap ring Bali sida katampenin becik. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik Buleleng madué mesin pemilah karyan krama asli Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng sampun ngawit nglimbakang standar anyar ring pengelolaan luu berbasis desa. Silih tunggilnyane TPS 3R Resik Mesari Desa Anturan. Dados TPS 3R pinih kapertama ring Buleleng kajangkepin mesin pemilah miwah pencacah sampah plastik modern, karya saking krama asli Buleleng. Mesin antuk kapasitas ngolah 3 kantos 5 ton arahina inucap pinaka salah pamargi ring sajeroning nyokong ngolah luu sayan efisien, terpadu, tur nglantur ring desa. Perancang mesin Putu Eka Darmawan, sapisanan pendiri Rumah Plastik maosang, mesin pemilah miwah pencacah sampah punika kerancang khusus dados salah pamargi pikobet luu ring Indonesia, pamekasnyane ring Bali. Mesin punika sida ngolah luu campuran, inggian organik miwah anorganik. Yang utama di TPST nanti itu adalah pemilahan. Jalur berikutnya kan ada kita membuat peta jalan yang khusus ya. Karena itu peta jalan itu baru bisa tereksekusi di saat sampahnya itu terpilah. Karena itu TPST nanti kita akan pecah job desk-nya, fokusnya itu adalah di pemilahan dia. Itu lanjutan sisanya itu ada nanti. Bikin mesin yang proper untuk diri kita, untuk sampah yang ada di Indonesia, di Bali tentunya. Itu berbeda-beda, jenis sampahnya beda dah mesinnya gitu. Raris, Wakil Bupati Buleleng, Gede Supriyatna ngwedarang, program inucap pinaka paan saking kasumakenan pemerintah Kabupaten Buleleng antuk mecikang pengelolaan luu nglintangin TPS 3R. Tios nyiagayang teknologi, pemerintah daerah taler ngulengang indik mabuatnyane panyarengan krama milah luu saking sumbernyane. Paling tidak, karena kapasitas daripada mesin ini hampir 3 sampai 5 ton per hari, bisa menyanggah dua atau tiga desa di sekitar. Ya, dengan ini kan kita bisa menjadi lebih hemat dari sisi anggaran dan juga hemat dari sisi pembangunan TPST. Pungkuran, Pemkab Buleleng merencana nadosang TPS 3R Desa Anturan pinaka model percontohan pengelolaan sampah berbasis desa, ngawéntenin mesin sakadi inucap taler kautsahayang majeng genah sané lianan ring Buleleng. Perbekel Desa Anturan, I Ketut Soka nureksain, wantuan mesin punika pinaka salah pamargi antuk nampénin pikobet luu ring désa, dané ngwedarang pengelolaan luu ring Désa Anturan sampun kaunggahang ring struktur organisasi sané nedunang désa adat, rauh saking kalih diri pengawas miwah adiri ketua umum antuk pengabdian nénten polih sangu, raris pabuat operasional miwah tenaga pemilah sampah kasokong nglintangin anggaran dana désa, tios punika nglimbakang panguruhan ring lapangan, pacang mamargi maundagang antuk nedunang désa adat miwah BUMDes pinaka pengelola. Yasari Yuli, Bali TV. Indik tincapang ngolah luu berbasis sumber, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, pangupaya ngolah luu berbasis sumber patut katincapang nglintangin ngawitayang teba modern saha tong komposer. Pamargin punika antuk ngolah luu organik miwah anorganik, sapisanan nyokong panyanggra krama ring sajeroning ngawit palemahan. Kepala Kelurahan Sumerta, Denpasar Timur, I Wayan Eka Apriana maosang, ring warsa 2025, sampun kasiagayang makudang-kudang sarana panyokong marupa teba modern utawi semer komposter saha tong komposter. Dane maosang, fasilitas inucap kagenahang ring sawatara ruang publik sakadi wewidangan pura, banjar, miwah genah sane lianan, mangdane sida langsung kaanggen olih kramane. Sarana punika kaulengang antuk ngolah luu organik, utamannyane sisan upakara sakadi canang miwah limbah organik rumah tangga. Asil pangolahan kaaptiang sida mawali kaanggen majeng palemahan saha nees kawentenan luu sane kakirim ka TPA. Lianan punika, pangelolaan luu anorganik taler kalimbakang nglintangin tetiga bank sampah sane kakelola swadaya olih krama ring banjar. Bank sampah dados genah milah sapisanan mapulang luu sane kantun madue kawigunan ekonomis. Saya selaku Lurah Sumerta, bagian dari unit kerja perangkat daerah Kecamatan Denpasar Timur, kiranya bisa memberikan informasi berkenaan dengan strategi pengelolaan sampah di Kelurahan Sumerta pada khususnya, di mana kami sesuai dengan petunjuk dan arahan dari pimpinan, yakni Pak Wali, Pak Wakil, bahwasanya kita sebagai bagian dari penyelenggara pemerintahan berupaya untuk memberikan layanan berkenaan dengan pengelolaan sampah, khususnya mengenai sampah organik dan anorganik, di mana kami di Kelurahan Sumerta, sama halnya dengan kelurahan lain termasuk desa yang ada di Kota Denpasar, pada tahun 2025 itu menyiapkan sarana berupa pengadaan teba modern atau sumur komposter dan tong komposter yang bisa dilihat dalam tampilan video ini. Dan begitu pula pemanfaatannya nanti kami distribusikan kepada sarana publik, dalam hal ini di tingkat kelurahan, yakni untuk areal pura, banjar, sarana publik lainnya yang kiranya nanti bisa dimanfaatkan untuk pengolahan sampah organik, seperti halnya sisa-sisa upakara, canang, maupun sampah organik lainnya yang memang bisa dimanfaatkan nantinya oleh pengemong pura dan kewilayahan sekitar. Begitu halnya dengan pengolahan sampah anorganik, kami di Kelurahan Sumerta memiliki tiga bank sampah yang memang dioptimalkan pemanfaatan dan pengelolaannya oleh banjar setempat dan kiranya bisa dimanfaatkan oleh warga sekitar. Dan termasuk juga kami di Kelurahan Sumerta mengupayakan dan mengoptimalkan partisipasi aparatur perangkat kaling sebagai bagian dari nasabah bank sampah itu sendiri untuk nantinya sebagai penguat dalam mengedukasi masyarakat guna secara bersama-sama kita berupaya untuk mengelola sampah secara baik, tepat guna, dan tepat sasaran. Kita senantiasa memberikan edukasi, kemudian pendampingan, dan termasuk juga menguatkan partisipasi masyarakat, karena secara tidak langsung memang pengelolaan sampah ini tidak cukup hanya dilaksanakan secara sepihak oleh pemerintah saja. Perlu ada peran serta, partisipasi, dan sinergitas secara menyeluruh dari hulu ke hilir, ya, masuk juga partisipasi masyarakat agar betul-betul pengelolaan sampah berbasis sumber, termasuk juga skala rumah tangga, bisa kita optimalkan dengan baik sehingga Kota Denpasar bisa tetap terjaga kebersihan dan kenyamanannya. Nglimbakang panguruhan saha pendampingan rajeg kamargiang, mangda rasa eling kramane sayan nincap. Nglintangin pengelolaan luu berbasis sumber, kaaptiang kebersihan kota sida karaksa becik tur nglantur. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangrema Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane, saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.